Hello, loite ho. Tuni nikho a hi, eimi society sunga dinga, tutu teri dinga jong, kichep vet nom um tah football lampanga, mipi in atamjo in ina het u Gousem jersey number 8 KSC player. Ama toh kimuto dinga, phat pha, phat hoi kamu jeh in, ama chunga kakipah in chule hitobang phat pha, phat hoi eipeh a Pathen jong kathangvah in ahi. Tuni nikho hin, thudoh langpang hi ana panpai u hitin, hiche masanga kaga seinom chu ipi ham itile, Brother Gousem hi football player khat ahina mabana, ama hi, phat hi anei man pon, club khat na kichem ahi jeh in, ama toh kimupi a, ama alunggel te ho hi, mipin angainom na ho hi, ngaisah ding hi thanopna ana kinei in, ahivangin aboi jeh in, aphat tampi hi ahin dalha in, tuni nikho a, boi lheh jongle ihung kimutopi na chung uva hin ama chunga kipa thu sangtah in kahin phong in ahi. Brother, tua hi amasapen a football khat, football player khat jong chu nahitan, tutu hin hetthei khat na dinga chu KSC a jong nakichem e. Hiche chu mi tamjo in kahet u ahitan, ipi hijongle, tuni nikho a hi question ho ahin doh masang uva, nangma min hi Gousem hijeng ham, ahiloule min lhing nanei am, chule, henu le hepa min, chule na umna kho hi khatvei chomcha hijongle nahin seipeh ding uvin kahung tauve. Amen. Keima kahile, kamin lhing chu, min Gousem Kipgen ahin na. Tengle pa min Seikhao Kipgen, nu min Chinning Kipgen ahi. Tengle kapenna kho le kachenna kho min chu hile, K Phaijol. K Phaijol. Kipa um e. Ahile tuhin aban question hi ahung kidong hi atam in na. Hiche nang toh kimupi ding tia kahin sei hin WhatsApp status in jong kahin koi in, chule YouTube in jong kahin koi in, chule adang dang in jong kahin koi doh in ahile mi tampi hin question thudoh ahin dong nom in. Ahinla hiho jouse nangin jong nadonbut jou lou ding, ken jong kahin doh jou lou ding ahin. Ajeh chu mi hi ahung tam thim tan, hijongle hiho lah chun selective themkhat vang hi doh nom akinei in na. Ajeh chu hiche hi akidoh lou va ahile, mi alhase thei ding ti dam. Hijeh chun tunia hi themkhat vang hi hung kidong ding ahin. Hiho jouse lah lah amasapen a kadoh nomna chu tutu a hi KSC player nahitan, jersey number 8 na hi mi atamjo in jong nahet u ahin. Hijeh chun kum ijat nahung hi a hi ball pet nahung lunglut u hitam ti hi khatvei, nahin seipeh leu chun kipa um inte. Kipa um in na, question hin don jouse kadonbut ding hihen lang, kadonbut ding leu kipah um ho chung jouse a. Masapen in kipa thu kasei in na. Kahin peh pat na hi ti a le, kum 12, 13 a pat a na, kahung lunglut pan ahitai. Oh, ahile, Brother Gousem, football player, eimi ho lah football player khat nahina mabana, mi hin nakum jong ahin het nom kit in na. Hijeh chun tutu a hi kum ijat nahitam ti jong hi khatvei nahin seipeh leu chun kipa um inte. Kipa um in, kakum hi tuchan gei dinmun a hi kum 30 kahung lhing tai. Kipa um e, ahile, hiche vang hi nungah hon jong ahin doh jong chu himai thei in tin. Nang koma hung kidong chu ipi ham itile, Brother Gousem hi football player ho lah dinga kangaisang loi le midfielder lah dinga kavet nom loi khat ahin, ama hin ji anei hitam, chule cha ijat anei am ti hi kahet nom e ti hi ahin. Hijeh chun neiga seipeh leu chun kipa um inte. Ji kanei tan na. Cha thum kanei tan, pasal ni numei khat kanei tai. Oh, kipa um e, ama hi nungah ho dinga ina het diu chu a-ong ahi tapon, football thiam tah ahina mabana, football athip jeh a hi, ji ana nei ahitai ti chu nungah ho koma iga sei u hen lang. Chule, tua hi abana hi, football nahung lunglut pat na hi midfielder a nahung kichep jing ham, ahilou midfielder hi nahin lhen jing ham, ahilou ahile finishing striker ti ho ahi na kichep kha lou ham, ahilou ahile lunglutna nanei lou ham, midfielder bou bou chu na focus jing ham ti hi MC Mangcha a kona thudoh ahin khatvei in donbut leu chun phante. Question hoitah ahin na. Hiche keima le keima kakidoh thei khat, thil khat ahin. Question hi. Kipa um mama in MC Mangcha chunga kipa thu kasei. Hiche keima hi kalung alut in, kakichem in, mihem hina lunglutna le mihem hina na kimoh chil in na. Hinla, keima kahinkho a dinga coaching coach noiya na. Kahung lut masat pen hi club ka join masang ahi. Hinla, kaumna mun a coaching ahung um jeh a chu football lama kaga jaona ahin. Kakichep dungjui le ka movement ipi hen lang jong le na. Hiche hi eihil pau, ka oija pau na. Tange coach pu in friendly match ahin gong in, ipi pi ahin gong jin. Hiche pet lai tah chun keima hi, ka oija pou in ti taute. Ama in, nang hilai mun a nakichep ding ti a in lhen ahi na. Hiche dungjui a kahung kichem in, kakichem a pat in hiche lai mun a chun kakichem jing na, ipi ti sei, keima thisan a jong hin tin, keima lunggel a hin tin, kahina jong hin tin na. Pathen thilpeh ti di dan chu. Pathen in eipeh ti di hing in. Hiche position a hi, midfield hi tu gei a midfield position hi na. Kalungset dan e ti jong kasei nom. Acha, acha, chu chu ahi in, kipa um in, ina het tah diu tahsan um tah in. Chule, Abana question hi ipi ham iti ahile, Lenmang Khongsai, aman ahin doh ahin. Pasal chang khat nahi ham, penpi sopi pasal nanei em? Chule penpi pasal ho lah dinga nang hi ijat chan nanei ham, ti hi ahi. Kipa umin Lenmang Khongsai. Keima hi penpi pasal thum kanei den na, keima kama li kahiuvin. Numei khat kahiuvin na. Hiche lai insung penpi lah a chun keima hi atahpen kahi. Tuhin totna tabang jong ahi. Chule atah jong ahin. Amaho chun ahet nom hi diu katahsan in. Ajeh chu mi sele phale football player khat na dinga het thei khat jong hita jeh chu mi hin ex ijat nung ha nei khat ding mo ti ahi thudoh jong hi ahung um ahin. Hiche jong hi nadonbut lou jong chu hithei lou ding ahin. Nangin jong adih chan a chu nahin donbut ding hitin ex hi ijat ho nanei kha tam nagolan sunga ti khat hin donbut le cham phante. Mi jat jong umin chang le, ti se da. Thanopna jong hi na. Pa umin. Question hi a donbut lou thei lou chu la hi ding hin keima in ex ti dinga chu ji kanei a na. Hiche masang sia chun sei jeng lang. Ko ho kanei na. Ko ho ahi, wow. Ex ko ho nanei man ahi. Hichan geiya chu mi melhoi ahi na, lim hi mu jong le het diu katahsan in atahsa jong hi son son um jing mi melhoi tah ahi jeh a chu ahin, tuhin question ban a che kit u hitin kipa umin, nahin donbutna chunga. Jinei nunga football napeh toh, nagolhan laiya napeh hi hoijo improvement nanei jo em? Jinei chanei nahi tah toh lhonin nakichepna lama najinun na support hinam? Chule insunga maintenance, ki maintenance jou hinam, na football kichep hin insung maintain abol jou hinam ti hi Mauli pa Jasper L Jangnomphai aman ahin doh ahin, hiche khat hin donbut le chun kipa umin te. Pa mama jeng chang hi, hilchet nom tah kanei khat hin na. Hi nan keima in kakichepna hi golhan lai toh, tua hi lunglutna kiti le na. Question masapen chu kidonbut jeng le. Kagolhan lai chun kakichepna hi, kalunglutna jat chom hin. Jineina kajat chom kasah in. Keima a dinga kati. Keima hin tua dinga. Abang loi dinga chu kum chapang cha ihi laiya tup khat inei khat hin na. Chu khat hin. Hiteng le, hiche in kho kala ji inei a, inei jou a pat a ho ahi kit in na. Jinei jou a jong sangtah thun mo ahipon. Jinei masang sangtah thun thei ahi na. Hiche lai kikah chu kasei khen nom in masapen in. Jinei masanga chun lungtup sangtah hi kana nei. Tu dinmun a eima sanga kichem sangsang sangtah um in na. ISL, I-League peh ho. Hichan gei dinmun ho kana lhung nom in hinla. Keima mihem hina le insung hina kana boldoh jou poi. Katup chu kana tup mama hinla. Tun jinei nungin jong kalunglutna mang deh poi. Ajeh chu ji le cha kanei in, kakichep jeh in, mipi ahilou le team adang dang ahilou le club dang dang in ngaichatna che lou thei kahi poi tin kakigel in keima hina. Peh a kapeh tah ngal ahile. Khat in ngaichatna le che lou thei lou tia kakigel a kache hin na. Keima changseh a kakivahna ding le na, koi vahna ding seh seh jong kagel tapon. Chuteng le, chujong chu gel lou thei hi kit pon. Ani a gel kop ma. Min ei ngaichatna a peh a kapeh tah ngal hila kache ngai e. Sangtah ahilou le, khochan lang gei inge tia gelna jong chu kaneina bana. Chujong chu kasumil le in na. Tu dinmun a, keiman kapehna thei level chana chu, in ngaichat chana che ding kakigel e ti chu kasei hin. Abana, hiche question a chun na, donbut ding ni le thum ahung um in, sum le pai lampang hin. Tu dinmun didi in vang, Manipur context a sei jong le. Keima a dingin, keiman kalo dan le, kamu dan in sei lang. Hinlalna, ahilou le, kimanchah mona lal hi tapoi ti vang, keima a toh kon in kamu in na. Kipachom tamtah. Kipa ume, hiche kah chun ken jong khat kaga sei nom umin. Hiche chu ipi ham iti ahile, tulai a hin, eimi ho hin, football peh sangsang a, jat chom chom igel uvin. Ahinla tua jong hi football peh, tua player khat Gosem ama in aseina chu. Hiche sum le pai ho jeng jong hi maintenance ahi kham jou mama e, ti hi ahi in. Hijeh a football lampang a jong hi lunglutna nei ho dinga kot lentah a kihong e ti hi aman jong hin seinan tin, hijongle sum le pai langin akimu nai, aki maintain jou nai ti chu ama a konin imu uvin. Chule aman adohna a, najinun, jinei nahi tah jeh in, naji nachate, ahilou, najinu in na support hinam ti khat ahin dong in na, hiche jong khat vei hin donbut tha le chun kipa umin te. Hiche thu hi keima a dinga kachangseh a kaum teng kakipana pen thil khat ahi na. Kaji a kona, kaloinu, kajinu ti tau ten na. Ama toh kakichen a pat a, kabol peh lampi a hi, khatvei cha jong, Chi da tan ahilou le. Bol hin ti jong ka ja kha lou hi. Aman ja le ja lou le, ka kipana sang tah khat hin. Keima jong, tu gei a ka kalson a ka kichep thei ni hi. Ka kum jong atam tan, jinei cha jong thum ka nei tan na. Jong le, tu gei in ama kona vang khana ka nei pon. Chi mala chun aman ei support jing e ti hi ka seidoh nom e. Brother Gousem, hitabang jipha na football na career lampanga na support na mu thei chin ama chunga jong ka kipah in, nang jong mi vangpha nahi ti chu keima side in jong ka ga phongdoh nom kit in ahi. Ahile, abana hi question khat hung kidong chu Michael Khongsai aman ahin doh ahin, as a midfielder khat hinan, midfielder ho lah a hi koi na dei pen em ti hi ahin. Hiche hi koi na dei pen em tia le all in all a adoh hile kilom kasa in. Chule abana ahin doh kit hi Europe a koi club khu na dei pen em na. Chule ISL State League ho lah a hi koi club khu na dei pen em ti hin. Amasa question hi thum ahin, amasapen a ahin doh dan hi ahile midfielder ho lah a hi koi na dei pen em, any footballer ho a asei ahin, abana hile club lang hung lut kit in. Europe a hi koi club na dei pen em, chuteng le ISL State League a hi koi na dei pen em ti hi ahi, chu in donbut leu chun kipa um inte. Pam kin, football peh khat hina chu na, chamo cha um sa hi. Amasapen na thudoh khat chu ga sei ing ka ting hina. All in all a na, football a dinga midfielder hina ka dei pen khat chu ga sei ing le na. Iniesta na. Spain a kona na. Acha, acha, acha. Barcelona na kichem. Aban kit na chu hile, Europe club sunga ti ham. Hiche hi ga kisei jong le tutu dinmun a dinga vang chu Arsenal na. Ka ngaisang pen le ka dei pen hi. ISL State League ho lah a hi koi hi? ISL a dingin tutu a vang hin ga kisei jong le Mumbai City na. Oh, Mumbai City. Chuteng le. Brother Gousem, thudoh ban ana cheu hitin, tuhin hiche hin dong hi Mister Thangpu ahin. Aman ahin doh hi ngei kasa in, Brother Gousem chu midfielder khat ahi toh lhonin, ama gel dan a midfielder khat in ipi quality anei ngai em ti hi ahin. Ken jong ka het nom in, nungset in hin seipeh leu chun kipa um inte. Kipa um mama in, Brother Thangpu. Midfield khat hi na quality nei di ti le. Quality angaicha cheng ti le. Alhingkei a inei le chun ipi kisei ding ham na. Hinla angaicha hi tam mama jeng in a mihem deina chu kibang mai thei na. Ajeh chu player ho lah a jong ngaisang jong kibang poi. Akichep teng le keiman kabol nom le. Khat langa kaloi khat ahilou le. Khat langa khat in loi le pai dang hon angaisang ahilou le. Abol nom ti ho jong hi tamtah um jin na. Hinla keima hina chun, sao tah a kisei dan ten na. Midfielder khat hina, amasapen a kadei pen khat vang chu physical fitness na, stamina nei ngai na, chuteng le mentally na, chu ho chu le match dungjui ahi tan. Match dungjui a ki prepare ji hin na, kalut teng le, ichan gei a jo tete angai, ahilou le ichan gei a kapan ngai, ti dinmun jeng a jong khu eima in na equality hi, jat chom chom pot ji. Chuteng le, apoimo pen khat chu vision nei vang hi ngai phat e. Vision hi midfield seh seh a ding hi poi. Every position a na. Ngaicha thim khat hi ti chu kasei doh nom hi. Oh, kipa um e, tuchun kahung chinglap jeng in. Midfielder khat hina a dinga darkar ho chu Brother Gousem in ahin sei tan. Tuhin, tulai tah hin, ei kihi jongle, mi kihi jongle, fans akinei soh kei nan. Hijongle hin, Ronaldo fans loi, ahilou le Messi fans loi hi aumin. Kei hin chu kadoh nom lou ahi. Ahivanga mi hin nahin doh teitei ding ahi. Brother Gousem akichep dan kavet na hile, ama jong hi football player khat ahi dungjui a, Messi fans ham, Ronaldo fans ham ti jong hi ahin dong atamin. Hijeh a chu nangin jong lungset tah a, koi a, koi pen joh hi na favor ham na, koi joh hi, koi fans joh hi na pan ham ti hi, Messi toh Ronaldo hin. Adang dang player them tah tah um nante, hijongle tutu amani hi vannoi hot ling khat ahi honin, a career hon jong kisai ding konsa hon ahi tan. Hijeh chun amani chu kah lai hi na lhen ding koi joh na lheng dem? Lhen ding ti a le chun tu dinmun a chu hin ol sei jep ing kati na. Hinla, keima football peh ka lunglutna bana, kana lunglutna ban kati le chapang lai a pat na. 2003, 4, 5 lang kai a chun na. Messi ho hi ana kihe poi. Hinla Ronaldo kichep ana kive jing kit. Ronaldo toh Messi tekah ding tia le jat chom kasei in na, jat chom cheh kasei in. Ronaldo kana deimo e kati na phat jong na um poi na. Ronaldo vetnomna ama ahilou le, ama kichep tabang a kichep doh ding ahilou le. Nilhah khat toh kichema kache a Ronaldo thilbol ahilou le ama skill na, football lampang a ti ho bol doh ding kana dei mama in, tengle ngai jong kana ngaisang mama in. Ahinla phat che toh dungjuiyin tu dinmun in toh, katekah na ahilou le, chujoh kadei jo kati na man ahipoi, tu dinmun hin pettah in vang Messi kangaisang na ahilou le, kangaisang na ahilou le, kadeina thu kasei nom e ti chu kasei masat pen ding kit ahi. Kipa um e, tuchun kicheh chet in eihin seipeh tauvin, question hi achaina lampang jong hung hiding ahitan, ajeh chu phat sao tah hi akidong nom in, question jouse jong kidong nom in, episode na jong chekoi nom in, hijongle hin avel vel a eihin doh teng ahile, ama dingin jong phat pehdoh ding jong hahsan tin, chujongle question jouse hung kidong jou, jai jou lou ding ahin. Tua hi hung kidong hi ahile, na football kichep sunga hi club hi ijat ho tobang hung jao hah tam? Ken jong kana hetdoh le hin Brother Gousem hi Sagolband United a ana kichep kahen, FC Zalen jong hi ana kichep kahet khel lou ahile kahen, chule adang dang jong hi kahin he jap jap jin. Ahia hi football nahung kichep pat na pat na hi club hi eimi a hitah tah, eimi lou a hitah tah na, club hi Manipur hin Pathen lungset in tuin club jong ahoi thei tan, hiche lah hin club hi ijat ho a nahung kichep tam ti chu khatvei in seipeh leu chun phante. Pang mama jing in. Club kiregister ti hin tau ti na, chom lam tah, lam pen tah. Kahung jaona hi, amasapen a, keima dinga, ka career la dinga club kajoi masat pen a, ahile Eastern Sporting Club na. Oh, ESU. ESU. Hiche lai hi career kahung kipan kahin na. Chu amasapen hin, tengle ani na, JSYC kiti na. Songtun. Popi. Hiche lai mun kho hi kinin. Kinin aban ban kahung che kinin, mun chom le a, gampam nunga jong kache kha jap in na. Chu chu kisei la tan ti. Lang kahung kile kinin, Manipur langa kahung kile chip kinin, chu jou a chun na. Zalen ahin kahung lut in. Tengle ga kisei jing le, eima dinga ihinkho hi phat sao tah hung che hin ga gel jat ngai ni ni thei min la. Zalen kahung kichep jou kinin, Muvanlai. Muvanlai L. Kinin. Muvanlai jou a, Sagolband United kahung lut in tutua hi, Kuki Sporting Club na. Tutua kaumna club. Chu ahi ding. Tutu hin KSC a um in, ahung lutna chu club chu kahin ven ahile, phabep pi ahung hi tan, ama hin experience vang hi ijat ham khat na anei ding ahi tan. Ahile question hung kidong ho lah hin ken jong kani khat hi, Brother Gousem hi tu hin, ijam tin ama hin, keiho langa hin club a experience hin nei ahi tan, player khat hina jal a experience hin nei ahi tan. Hitoh lhon a chun, kakichep uva hin, eihung hil thei ding u. Ahilou ahile, coach dinga khun nahin deisah, ahung kikou le, ahung thei dem tia hin sei jong hi aum in. Hiche hi keiman la kadonbut thei poi, hiche nangma in ipi ti lampang hin nadonbut thei dem? Question poimo tah khat lang chu hi tho in na. Tu dinmun kadih in vang player kahi nalai kati nom in. Chujongle coach hina a license ahilou le, imacha tu jong kahi poi. Hinla, keiman jong player khat hina le, football lunglut khat hina chu kagel khoh mama jeng in na. Keima tah hi hijongle, ahin ngaicha ho chu keiman kakomu peh a, coach hoi ahilou le, kihepi kanei chan hijongle, ahil thei kasol thei hi. Keima chi a kipat jing ding hijongle na. Angah man poi. Chu hin ngaichat dungjui le, dinga chu kimangcha dinga kakigo e, ti chu kasei nom. Tuhin, i kihoulim hon na jong hung sot thim tan. Tuhin, entertainment tabang jong ahi in na. Ahivanga thu kidong ahi jeh hin. Brother Gousem, sa lah lah hi itobang sa nadu pen am? Chule, nadu pen sa kihon a le kong ijat ho tabang hi naneh ji am? Ti hin, ahi chu nalim hi vetna jongle, an neh hat le jong chu nakilom thouvin, ahi chu natahsa hi vetna le kisonpi pi aum in. Hijeh a hi, sa lah lah hi ipi sa nadu pen am? Nadu pen sa chu ahung kihon a ahile, kong ijat ho tabang hi naneh am? Ti hi hung kidong e. Sa langa isei ahile, neh le chah lang, neh lang hita in na. An che dei jong min ti jong le. Sa langa kisei le, sa hi kathet alhom in. Ipi sa hijongle akihon dan kapohseh na. Lampang hin. Hinla keima in kalhen tum dinga ahile na. Midang in tamtah pen thet hen lang hijongle, bongsa hi kadei pen khat ahi e ti chu kasei nom e. Chuteng le, kadu tah a hung kihon ahi a le, keima dinga lungthengsel a kisei e. Kong thum, kong li ho. Chai pha e na. Wow, wow. Hijongle, Keima mihem hina na. Ka kichepna sung hi la, ka kichep lou hi le. Ka chi ka van hi le. Bu le me ahilou le, diet dang dang chu chu min koi tin na. Bu le me kisusel a ka neh ahile, ka tahsa dam thei in. Ka du tah ka neh ahile, ka kichepna tha in ka neh thei ti chu ka sei nom hi. Wow, wow, wow. Kong thum kong li brother Gousem na nen. Hijeh a ama chan hi kiphanom a, kipha thei lou hin kei jing le thai a pat na hi. Kong thum kong li neh na dinga ha bol a kong kibol a ngai tai na hi. Tua hi, brother Gousem, ana neh dan hin sei jin hile kipapi um mama jing in hijeh a chu tua hi min ana het nom kit ding jong chu ka tahsan in. Tutua hi na height ijat ham, chule weight hi ijat nei ham ti chu khat ven sei le chun phante. Tutua dinga hi ka weight hi 65 na. Chi kikhel lou ti le, kum jong kum lou. Kum jong kum lou, kal jong kal ve lou. Ti hin ka um jing, ka mo um pe lang, ka chi pe jing. Chi ka podan jing na, keima weight hi na, chi ting la ka san dan hi na. 5.6. Chu hi na. 5.6. Tu hin, two in one, kiti le, question hi ahin dong hi, chi tabang question ahin dong hi, gup um in. Ahivanga chu, hiche jouse chu alhangpi a hung kibah tah jeh chun, hiti hi hung kidong ahi, hichu nin donbut uvin lang na. Hiti hi ahi in. Footballer khat hina a, hitabanga chapang ho nati kho nom em ti jong hi question ahung in na. Hichu tu chun ka ga samkai na nom chu phem iti le. Brother Gousem, lungset tah in kum 17 a pat na ball peh doh thei ham ti ho hung kilou hiu kasa in, hung kilou hiu kasa in. Donbut dan chu hung kibang hiu din question chu jat chom chom jong le. Hia chu khat hung kidong teni chu phem iti le. Footballer khat hina hitabanga chapang ho nati kho nom am kiti toh hin. Brother Gousem lungset tah in kum 17 a pat na ball peh doh thei ham ti hin in donbut in ti hi ahi in. Hiche teni chu akibang hiu hi chu hin donbut in kipa um inte. Kipa um mama in. Khangthah ho dinga ga sei nom kiti le. Phat hi kiheman poi na. Keima tu dan a jong chu. Keima ka hinkho hung che dan le ka hung kichep dan a ka ve na le phat hi kinopsah thei dinmun hi um ko. Mu khat che jong mang mama in. Hijeh a hin kino kimano jep ma, academy a um di hen lang, club a um di hen, club a kona mi doh jong um in na. Ajeh chu Manipur level a kichep ma, achung jep, asang jep, che jong um mo poi na, um jong um hi. Academy a kona matah a kum 12, 13, 14 a hung kipan a che doh um mama. Hiche lai la chu eima in jong pon tin na, eima condition. Eiman itu dan, ka hinkho sunga, ka kipatna in jong pon tin, chuchu ahi in, khangthah ho dinga ka sei nom chu, ahivanga, aphapen a ka sei nom chu, phat hi hithei chan a delay lou ding, kimano dingin ka sei nom in na. Chuteng le, kum 17 a kona, kum 18 na kipat lou ahipoi. Keima mihem hina, Pathen a kona vangna ham ka nei a na. Ka kichep toh a, ahilou le, ka kichep hoi a. Mi ngaisang thei lou le, keima lunglutna le ka kihambolna ka pan a hi, 17, 18 na mi doh thei mo um poi. Ti vang hi keima in ka sei doh. Ahile brother Gousem tu hin, achaina ding kon lang chun lut ta hitin na. Na kichep khompi ho lah dinga hi, koi hi na ngaisang am, na loi na gol ho, nangin na kithopi thei na, na football player khat hina jal a chu na kitho khompi thei, na kichepna lah dinga na ngaisang, koi hi, koi ham ti hi min ahin het nom in, hiche lungset tah in seipeh le chun kipa um inte. Na ngaisang na ti le na. Na ngaisang chun che ing ka ti. Kipa um lheh ing. Che ga sei le keima dinga jong ka ngaisang kiti le ting le, keima in jong ka kichep khompi a nom ka sa. Ti khat chu um in tin na. Adang dang sei dau tin, thudoh jong hi adonbut dan na. Adih bia hi phat tamtah um hile. Sei thei hi le. Ka loi lah a ka sumil thei lou ahilou le. Keima le ka naote tabang a ka kisim na. Ni khat, tukum sung, lhang salang jep jep in dalha uvin na. Ga sei a le, lungnat jong um in, i jong ka mai um ta hin, ama ta hin, brother Lungthang na. Brother Lungthang Haokip ama hi Sapormeina Gamnom a kona hin. Kigop jong ka kigop ma, chuteng le, ka kigop pi a, chuteng le, kichep jong ka kichep khompi a, hile keima dinga player khat hina chu, field sung ka lut teng a le, manchah thei ta na. Ti sei na man, gal manchah ti di hin na. Tabang na sei a le, manchah thei ta le, kingailut pi ta khat jong hin na. Ka kisonpi ta khat jong, ka kisonpi jal in na. Keima dinga ka kichep pi dan jong anom in chuteng le. Kinaipi ta ahi vangin, ka close friend ahi vangin, ka ngaisang e ti hi ama hi. Um ta hi jong ama chunga na. Hin lhat khompi le, hin kichep khompi sunga kipa thu jong ka sei na. Ama ka ngaisang hi tu gei amang thei poi ti chu ka sei nom pen. Henge, kipa um e, Brother Gousem, football player, KSC jersey number 8. Question hi, nangin jong namu le nalungdong mai thei ahi. Hile hin question adimset in, hile ngai hin jong adimset kit in, chulai a kajih lut lou jong tampi um in, hiche jouse kidong le hen, pung khat pung ni lang hi lhung ding ahitan. Hijeh chun, hiche jouse hi ihin seida tau hitin, koitabang, ama hetbe nom, ama chungchang thu a hetbe nom, ahilou vai le doh nom nei um ahi jongle, anoiya description a hi, ama phone number jong hung kikoi nalai mai thei ahin, in doh doh in thei u ahin. Chule, hiche ho jouse khum khan a hin, football player khat lunglut nahi ahile, mi khat chu football player lunglut khat ahi ahile, advice iti nabol nom am na. Tulai chapang ho jong hi football player khat hi nei a la lunglut nei nom, lunglutna nei hi, nang jal a, chule mi khat jal a chu football player thanom tah tah um in na. Hiho hi ipi tin natilkhou nom am ti hi achaina pen in seipeh uvin lang. Hile chun kipa um inte. Kipa mama in apatna pan in na. Achaina pen hin thang tan kipa um in sei tamtah ding. Ahilou le, sao tah sei ding hile, phat nei to lou ding, kipa mama in chomlam tah in sei ing kating. Keima mihem hina in, keima mi jan in eihin ngaisang inte ahilou le kahin sunga hi. Keiman kalunglutna le kachepi dungjui in, thil jat chom in kache in na. Mi hijat in eihin ngaisang inte tia kichep ding jong chu ahi deh pon. Chujongle keima hina jong ahi in na. Kalunglutna le kathanopna jal a kache a, ichan kalhun ding ham tia kache in, sangtah chu kalhun jou pon jong. Maban a hung khanglen ho, khangthah ho dinga kasei nom pen khat chu, phat mantam dan het ding. Thil hi alah phat um in na, mi jouse. Tekahna tampi kipe da le. Aphat neicha, ahilou le, aphat neicha kimanchah ding. Iti phat na kache ding ham na. Iti phat na kimanchah ding ham kati dan chu. Kakichep hi, hiti tabang kum a hi kakipat ngai in na. Tulai didi in atampi ga kisei le, sangtah lang kichen doh ho ga kisei le. Aneo a pat a kum 12, ahilou le kum 8 kum 9 a kipan lou um ding ahi na. Eiho ga hi na na. Hiche a hin, phat hi mantam kasei, kipat phat ahi na, poimo. Kimapat le alampi khat aum in na. Hiche a chun, kimapat ding, lunglut nai lunglut tah ahile na. Chuteng le, agai, ahin gaina chapang ho. Ahung kichen sang ding ahin, ahin ginchat mo, ahin gaina, nu le pa te hin lang, koi hijongle, alamkai cheng hin lang, coach cheng hijongle. Chapang chu asim phat dungjui a na, ahil phat dungjui a hin ngai. Chuchu, mipi ho het dinga kasei nom khat ahin. Chuteng le, eima mihem hina a, angaicha chu sports person hina, angaicha chu akibang soh kei na, sei jong sei dang te na sum thu hiche chu ngai, chuchu ngol ngai ti ho, ti jouse chu hetthem sah ding la, kasei nom khat chu, kipat ding phat hi, aphat cha kipat ding ngaito ding ti hi kasei nom in na. Chan chu kasei nom. Kipa um e. Tuni nikho a hin, kasei ma banga chun mi tamtah in jong ingaisang na maban uva question hin dong ho jouse chunga jong kipa thu kahin phong in chule question hin dong a kahin dop lut lou, ahilou le kahin doh lou ho jong nomo sa pou hitin ajeh chu phat hi ahung kino in chule hitabang hi, hitabang phat ho mantam tah eihin peh a Brother Gousem chunga jong kipa thu hi avel avel a iphon u hen lang, tuni nikho a thudoh inei nauva hin, mihem hina jal a doh khel um kha jongle chu ngaidam u hitin, hiche hin ve kha a hin mukho jousen jong football peh hi lunglutna nei soh kei u hite ti hi achaina pen a kahin seidoh nom hin, Brother Gousem jong na football peh na lama hung machal jing in lang, Pathen in phatthei naboh jing tahen ti chu kahin seidoh nom ahi. Kipa um e la.